Tikulandireni program inanso yatimvetse kuchokera kuno ku MPC dzina langa Blessings Chileuka timakambirana nkhani zikuluzikulu ndicholinga choti muzimvetsetse kumapeto wake. Ndisatenge nthawi yayitali ndili ndi zambiri zoti tikambirane ndili ndi Mr. Kasakula ndakulandirani. Tathokoza Blessings. Mr. Afle Mvula zikomutita kumananso lero. Zikomakwambiri. Kevin Mpika Sambo zikomuti mabwera. Zibata. Muzibwera nthawi yofumira chonchi. Timabwera. Aba tutakhulupirika. Olo ineso tutakhulupirika. Simukanyamikire unakhulupirika. Joji nabera makundo jomba rwa. Iwetu. Hama kundo jomba jomba. Kuona kakalabu Kasakula. Kawi zosa mabwera nthawi yabwino. Ineso ndabwera nthawi yake. Ineso ndabwera nthawi yake. Kabwino. Ndakulandirani. Ngani yathu yambirira kunali zionetsero chigawo cha kumpoto kumzuzu makamaka. Gulu lina kumeneko limati siri kugwirizana ndikuti bungwe la MEC izagwiritsa ntchito makina aja mutakhato machulachula tangozolowera kuti tidzeti Smatimatic nde zionetsero zimene zinachitika kumeneko komano mkatikati mwa zionetsero mkatikati mwa ndime kunalowa zipolowe mutapolisa namangako anthu 17 tikhale tikuizukuta nkhani imeneyi tiunikire kuti kodi yayenda motani. Akasakula ndikhulupirira mwayitsatira bwinobwino takhala tikukamba pano za Smatimatic. Yes. Anthu ena anaganiza kuti tikapange zionetsero kuti mashina amenewa kapena system imeneyi isagwiretso ntchito mdziko muno. Yes. Nkhani ya Smatimatic tayikamba nthawi yayitali ndipo aliyense pano Malawi amene ali ndi khumbokhumbo loona kuti dziko lathu lizenda bwino wamvetsetsa. Ameki muchanimakambira wiki imeneyi ayesetsa kupita pana paliponse ali even pa ma TVs pa ma radio osati kapena so MBC yokha yayi koma konse akumapita chairperson justice Anabel Talimanja kumafotokoza ndi ma officials awo kaligo kaya Andrew Mpesa amene chief elections officer akufotokoza anabwera ndiona lachiwiri pano anabwera even ku park conference kudzafotokosola za Smatimatic. Ndene ndikuona ngati kuti kwa munthu wofuna kuti omvetsa zinthu ofuna kuti ngana ali ndi madandaulo kapena anali ndi kukayikira malingani zimene akunena anthu adimbi plus amene amasapota panopa omvetsetsa amene akufuna kuti tizikambabe za Smatimatic nde ali nzolinga zina sizolinga za Smatimatic sizolinga za Zisankho yayi ali nzolinga zina makamaka mwina cholinga cha nkungofuna kuti mdziko muno zinthu zisokonekere akukumbakumba kuti zinthu zisokonekere kuti zikasokonekera mwina anthu anena kuti kaya dziko linena kuti ndiye kuti Zisankho ichi sichinayende bwino kumene kuli kulakwa kukamba za mademo akunzuzu kuti ziti dzulo dzana aliyense muno ali ndi ufulu ochita mademo. Ndiwo ndidziwene kuti ku White House near the avenue Pennsylvania Avenue every day kumapita anthu kumene kuli mademo. I remember the first time napita ku America napita pamene paja pa White House ku Washington tinapeza mzimayi amene akuti ine ndakhala ndikuchita mademo amenewa kuyambira 1979 ndokulira Pompano cholinga changa chonena kuti sinufuna nuclear war ndene mabwera pano uzakweza plakadi yanga uyang'ana nyumba ya president White House no nuclear war chimodzimodzi ku London kuli malo ena amene munthu ukozopita kupereko umakalokolola ile wakuti ukozonena king kale queen ukozonena mademo saletsa as long as uli peaceful. Kwa mademo akunzuzu ukaona zifukwa zake uona kuti zifukwa zake zomwe za Smatimatic zimene aliyense akufotokoza akunena kuti palibe cholakwika. That's why ndikunena kuti mwina pala agenda ina osati so mwina pala agenda ina agenda yake ndi janambisa mkulu khalaba ili ku Mangochi yofuna kuti akweze temperature mdziko muno anthu tizimenyana anthu tizilongolola. Andi mademo yako maruka mukamaona mapicture amene alumene koko zochitopanga force unaona mademo awo atu zochitopanga force winawo chitopanga force kuti tiye tikapange mademo. So mademo amene ali genuine amene ali ndi issue ya mphamvu. Let's say mujankachitira mademo after 2019 yonena kuti amaijeni answer achoke pa udino anali mademo enieni ndipo aliyesa mapita because my issues were there. There was a mess Zisankho chinaonongeka
andi kukhoja ndipanga proof kuti nzoona my answer was incompetent alali mloso atanjito chifana vomereza Zisankho zoti makhoti osawiri constitutional court, high court, constitutional court, then Supreme Court anana kuti Zisankho china moipo. So amene amachita demonstrate kuti to follow my answer achoke analiti issue eni yoti kuti amene lopanga chocho. That's why maona kuti aliyese NGOs, massive social organizations, andale eni ake ndani amalawi eni ake amadzaza nsewu because amazoti pafunika tikose lelolo aboni kalindo kayamukutena kunanidani unapita ndani anamiwa ndani afuna akose yani choti azikapitira patsewu mkuma chosa zinthu kumatani ni zinthu zotumidwa zongofuna kuti pushing agenda the old man in Mangochi he himself cannot go to Zuzu and walk sangaende pano ndi apo atopa ndi angotumiza ana ene yake kumapitisa kumademo ndina kuti they are very right to do it koma do we need them? The answer is no. Panopo tukoze na example ngati anthu ali ma issues then ibwera 16 September imene azasankha kuti uyu na atina ni ma issue ayi koma tisankhe uyu kumapita kumademo tanthawi matches dufulu ndiona ngati kuti nzosayenera. At the end of the day ena kunena kuti mwina tingowapanga gno ADB zimene zapitirize because saphunzira phunziro iwo omwe ankasokoneza registration kuti registration musapite ku registration. What happened is that anthu sanapanga register ambiri today awapanga zomwezo amene sakavota pofa kuti Smatimatic anthu avota kale ndi masapota zawo masapota za president akavota because ife zoti kulisipati zabodza amva anthu auna kuti zabodza iwona amene akuzipweteka ndiye mwina tasiya apitiriza zingowapanga ignore. Otherwise if you ask me ku Zuzu mademo anali opanda cholinga chenicheni chifukwa cholinga chimene amatchula nchonena kuti anthu akufotokoza mufuna anthu afotokoze bwanji mufuna alankhule bwanji justice intelligence kuti defense. That's why it's not about Smatimatic, it's about another agenda yongofuna sokoneza dziko lino. Ine ndimapempha pathazo singabera pano kuti amalawi munthu mkulu ali ku Mangochi amene akuponga pushi namiwa kaya ndani awa ena anapita kumeneko timpange ignore. Let's not take him seriously. Maybe we take him too seriously. Let's not take him too seriously. He has nothing to offer to this country. He thinks Amalawi Nobusa, they are going to die for him. Amalawi is not going to die for him. Last week, Kevin, on Tuesday, anger just a tandiza. Former Kauri or Safara, Amalawi, let's not be angry because this old man in Mangochi is lying to us, together with his supporters. Let's just focus on what's happening. Pompano, I think maybe I am, and has a checker, getting ready for 16 September. Come 16 September, we should just ignore him altogether and give him a crashing defeat to teach him a lesson, as I said on Tuesday. Because you have personal ambition, because you are being pushed by Madam Wago, Kayazawa, surround it, I will push out TNI, women, they're going to go on, this time Malawi, as you own, Kangaza own, then you want to start causing trouble. It's not fair. We're not debatable. Mvula munasatira zochitika zimeza kumzuzu. Ya nasatira nditu kwambiri. Mwina ndiambire pamene mboko kuti inde kupanga demonstration ndi ufulu wa alliance. Mina icho ndicho kupanga demonstration kwa mwina chachikulu ndikuona kuti cholinga chake cha demo cho chikuenda bwanji kodi so amene amema ndi ndani so tinaona demo sinati bwino kwenikweni anthu 17 anamangidwa tinaonanso kuti asogolere amademo ndi omwewo anachita kuchokera kuno akuchoro kuti kapangisa mademo 700 kilometers away export ukangana export from south to center to north kulakwa kuti iwe mundu amanena kuti charity begins at home. Nthawi zina ndi bwino tiziyambira konkuno mademo kumuzi kwathu osati kaonongesa katundu akuma kwa anthu ena osalakwa anthu ena or ukapanga involve ukapanga hire anthu ena
zijana nkurapo Kevin yeso na nkurapo kuti ukala kwiyo sumachita kupanga haya anthu kuti ntandizeni kukwiya uzikuya weka chimene chifukwa uli nacho ukhale nacho chimodzimodzi usakatenge anthu amene ndi mavuto ambirimbiri ankhani kuti akakuthandize kukwiya iweyo wanyamula chitumba chimene akupasa kugwira ntchito ya ganyu yoti mwina uzithandize komanso uthandize munthu wina amene wangokhala kunyumba kwa Page House so mwina choncho papene popo ndipene nganene kuti it is not fair kumapanga choncho because mumapanga kupereka chithunzi cha anthu akwina kuti kukhala oyipa pamene kuti mwina anthu aja sali nawo mo anthu ena amene asatira angosatira kunena kuti masiku ano malinga ndi mmene zilili zina amangoti chabwino tiye nawo tikaone ndi bwanji ndikoyamba chachitatu ndinodandaula kuti anthu amene amasogolera mademo amene anali ndi agenda yawo anali ku park conference kuti ndi anthu amene wali wozindikira kwambiri ali ngati ife tomwe Pompano oti wozindikira ena nakhala ma MP ena akuyendetsa mabungwe ena kupanga zina zambirimbiri analiko kutanthauza kuti anamva kuti ikwezi zimene tikutchula za Smatimatic chani anamva so sizingakhale zabwino sizimakhala zabwino kuti munthu wachoka mkalasi akuphunzitsa kuti ayi po usanadye uzisamba manja kuchoka mmene uja iwenso ukayamba kuti usasamba manja choncho zimaonesa kuti mwina kena kache kusakhala bwino mwa iweyo chikana anthu akakulangiza umafuna uphunzirepo nkhani ya Smatimatic ine ndimafuna ili ilankhule choncho lero kulibe chinthu chimene timati Smatimatic Smatimatic ndi company imene inabweretsa software tikamati Smatimatic anthu konseku ndikulankhula ichi kuti anthu aziwe kuti kulibe chinthu ngati Smatimatic kulibe fa kunatuluka chiplakati china mati Smatimatic must resign kulibe ngati munthu Smatimatic kulibe chinthu chimwe chichule kuti Smatimatic koti mu Zisankho cha 2019 linagamula kuti kupita pasogolo dziko lino liyambe kuganizira ndondomeko ziwiri tibweresemo technology kuti pofuna kuti tiziyendesa zisankho zathu komanso tizigwiritsanso manual so anakamema kufunsa anthu amene nga mundondomeko ija jenijeni ndi amati election management system exactly EMS yes ikhale ndondomeko ya bwinobwino so ndikumene kuna bwera makampani anamenyana paka awa Smatimatic adawina bid ndibwereze kulibe Smatimatic kuli kampani ya Smatimatic imene inabwereza software Zisankho and software imene yakugwira ntchito maiko ambiri okuposa mwina 50 or 40 yes ena amata kunena oya ikwina kukaya ku Philippines kuti ku Philippines sikunatuluke nkhani ya Smatimatic nkhani inali vuto loti amene anali mkulu wa Smatimatic yo anapereka kachipupu ka 1 million chakuti kwa woyendesa chisankho kuti apeze contract sizakuzana ndi zamasankho mwina waso zinthu sizakuzana ndi masankho kamachula nkhani kuti nkhani inakachocha sizakuzana ndi masankho zangokuzana ndi zinthu ulapeze contract not the use procurement issues it has nothing to do with zochitika ichisi tibwere kuigwiritsa ntchito Smatimatic yo palibe chinthu china chanyuwani tinalembesa chimene chasinthapo mukulembesa muja munatuluka zinthu mwina ziwiri pamene tikamende pasenta paja amakati jambula ndikuikapo chala biometric umaonesa identity card yako koma amakujambula atakujambula umakaika chala biometric Sobano zinthu zidalokusoka bwinobwino ndi anapeza mayina amene akavote anthu ena sana ilembese makamaka kuchigawo chakumwera kuno
kumene kuli DPP yamphamvu makamaka chikuanthu a DPP amauza anthu sakuza kumbuya mfulato zilibomboni kuti njamphavube pofika pa 6 September sisi na vote iyayi ndikunena kuti sakoza kumbuyo imaoneka ndi yamphamvu inde chabwino manithandiza kukoza fati kusabwere pano unaona kuti DPP njamphamvu kumwera zibomboni ngati pena kaitinaso kumangochi yes angati kumangochi DPP japa zibomboni mboni uzapezeka pa 6 September ngati ndi yamphavube fam kuthenga kuti anthu azavotera zibani zina kumwera yes chabwino chabwino ndikuona kuti amauza anthu amene amenena kuti kumene kuli anthu awo masapota ambiri kuti asakalebese ndikuyikapo yoyayipoti pali mayiwa uyu paliso chief elections officer pamene nkhani iyi software iyi ya company ya Smatimatic inapezedwa kumbuyo anthu asanabwere kuli achifundo kachara. I thought that bit ikhaliza bwinobwino. Smatimatic software iyi inathandiza kupeza mayina anthu amene akavoteso tikachokapo tikavota tikamaliza kuvota sizoona kuti Smatimatic izikawerenga amanama ali tikambowerenga pa 17 iya cholinga sokonezana kuwerenga kukayamba kangomaliza yes it's both disinformation and misinformation kusaziziwa kulangula za boza nanguva za maruwa aule MBC nimene zilengeza yokha basi aule MBC inasedi ka DG wa MBC mwere sangare ndiko I don't know anything about it and bwashira buna kumenengani usubano ndizimene zikachitika akamba kuwerenga immediately akawerenga vazapanga bemeti machitira nthawi zonse information ija akaikoma pano pa bulletin board information ina iyi ndeso pano akaipange transmit yathu imanyo ndi information ina ipange transmit ndo zimenezo ndondomeko yake ya therapy kulengeza kwa Zisankho mawayilesi CMBC yokhaya ndichifukwa kuti aliyese chipani china azalolero kukhala ndi parallel tare center imene amati PVT parallel tare center kazipanizo zikukhala ndi tare center yawo kuti nauso azikaona kuti kaya wireless kuzokandi pale amene yali ndi kutegera ndi zili resources so ndizoona that's the truth kulibe zonena kuti Smatimatic manyoyo aisiya chancha zimenezo ayi chimene chili kufunika njona kuti zipani zikhale ndi mamonitor wayang'anire osakale ndi nomekena kuti mena mwatuza monitor kandi ku constituency azika inosa samarira mina kuwerenga iye wachokapo afuna kadi kunyumba kwao azapeza kuti anthu awerenga pambuyo pachazanena kuti ayi zinthu zinaende bwino so kulibe nkhani ya Smatimatic ngati chinjira chowerengera chokha koma adziwe kuti zinayamba chifukwa choti masankho ambuyo musadaende bwino so ndikukhulupirira kuti inu mayambitsa mademo musapange user Malawi manena kuti mwena ndi misinformation kuti ino zinthu zomnangoziva maluwa simuziziwa ndimotenga utenga ucho kumayenda nawo ndithu andi chimozimozi amene ali ku page house anayamba kulankhula zomwezi kukhala ngati muna iwonso sanamvesi muna sakuziziwa amapusitsa ngangata na achisale na mphito akufalitsa nkhani imene ili yaboza so ndiye akupanga disinformation because iwo sopana kwauza anthu atikuliza kuti zimene kulibe so munthu kunenaso kuti make chairperson atule pasudindo ndi zomwe zimanena kuti afuna asokoneze nkhani ya chisankho chikanganga antali manja akasiya pano atenge ndani komanso achimwachani alakwapo chani mwina tikanakhala yena tikanavomereza kuti chisankho ichi chasala pang'ono tosefe maso athu anunjike pa chisankho tipite tikapange kampeni kuti anthu athu amene amati sata ife amati khulupirira ife atisatirebe ndiye kuti tsopano tikavota tikapange protect vote manager kuti paka arengeze zimene amapanga ameki
amapanga zinthu zofasatira malamulo zimene amapanga ameki sizikatereketu kuti mwina kupanga demo ndi kuti asiye kusintha kupanga zimene akupanga chimodzimodzi ngakhale ife pano titakuwa bwanji ngati zimene tikuwa pano zosagwirizana ndi malamulo oyendetsera chisankho palibe chimene angachitepo chifukwa iwo ajakamva imva kwa aliyense amakakhala pasi ngati commission malamulo akuti commission so chimodzimodzi cheni mukamafuna kubweretsa maauditor system ya meki mukuziwa kuti mene zosaloledwa nanga anthu aja akasanduka makomishoni aso akapanga bwanji akulola kuti muchite bwanji so mapanga zinthu zoti anthu azungulire mitwe azikhala ngati mwina chisankho china wina wake anachipanga kale haki koma pamene chisali choncho so ndili napo komaizo kuti nthawi zina kuononga ndalama zambiri zongomema anthu akapanga demonstrate akaswe zinthu kuti akhale ndi mtima ukwiya ndi boma imene lilipo zimapanga backfire chikoma azaonesa mwina ukungonesa umbuli wako uli kusaziwa iweyo kuti zinthu ndikupanga propagatives sizoyenera pa nthawi ino njofuna kuti tipite kusogolo mademo apano sikuti angatithandize chikati kupita kuchisankho chimene chingatithandize kukonzekera chisankho so nthawi zonse ndinakulepo kuti ngati munthu sunakonzekere nthawi zonse umakhala ndi maganizo ofuna kusokoneza or kupeza chifukwa mchizungu chabwino mchizungu mundilili uko mchichewa kandi chani sour graping kuipisa chinthu chimene chili chabwino bwino chilibe dontho chilibe polakwika ndi umanena chimene chiwipa kwambiri bwanji nanga mungakhala ndi argument kuti yayi ndondomeko ya Smatimatic inapanga chani kwina kwache bwereseni argument yoti imve bweresani mulangule tikuti zinachitika ndi izi kandi ku Kenya kandi ku Philippines kandi kuti simulangule kungonena nkhani yopanda umoni ndi chimoto andife tizikhulupirira kuti dziko lino limakhulupirira kupembedza chimodzi chawo choti ndiye kuti samanene maboza samupase ntoro munthu amene mwina sanalakwepo tizipeza ngati zovuta so vuto ndoti tawanamiza masapota zathu nthawi yayitali kuti akhale ndi faith mwa ife ndi nthawi ija yasala pang'ono tifuna tiakonze maganizo mwathu tikupatamba kupanga ntomasi so chocho iyayi so nangoti mwina ndilele kuti demoyo sinakhale ndizolinga zabwino andi nthawi zinaso ndi akuchita dala kuti awapange intimidate police or my security agencies zathu kuti we can do whatever they want so amene tingwapempha apolisi ame kuti palatwena amene intention yawo siya kuti mwina apange express zofuna zawo ma rights awo koma angofuna kuti asokoneze andi kumzuzuku amaponya mnyala wa mashopu magari motoeda anthu osalako chuma chawo these are citizens ali ndi ma rights sangapange sidi ma rights wa kwa anthu opanga ma demonstration kuti yayi basi pano ife this town has been captured by demonstrators ife tonse tikangogona munyumba choncho I think ine ningwapempha kuti anthu amene ali amapanga amamema anthu akhale ndi umunthu kuganizira kuti this country belongs to all of us dziko lino silaiwo wokha asakhale greedy this country is for everybody and anthu enaso apange enjoy my rights awo chabwino Beka Sambo munaitsatira bwanji demonstration ya kumzuzu khane yako nzuzu George waiforokoza buno kwambiri amvulanso waiforokoza buno kwambiri kumaeneo ndimafuna ndiforokoze ziwiri zokha chabwino nkhani imakhala ndi maango zambiri ndipo pofuna kupanga chiganizo anthu tisamangogwiritsa ntchito zimene tikuona zokhazo koma pamakhanso ena amene amaona zina ena amaona zina olo munthu akadwala amati tapanga ni full blood count full blood count chamakhala kuyang'ana zinthu zambirimbiri kuti chimene chingakhale kuti chikuvuta ndi chani pamene pankhala kuti pakuchokera ululu umene munthu yakumva ndi pati mwanipetse ndiye izo ndi zimenezo ati amakapereka kalata yodana ndi Smatimatic
yodana ndi election komano Malawi Electoral Commission autisanalandire the official complaint ndi zimene kumene ndikulowera kumeneko kuti anthu amene anatsogolera zimene zija choyamba awiniko bambo winiko amachokera kuthyoloko mulanje anamiwa ankagwira ntchito ku State House nthawi ya Mutharika mwina Malawi ambiri sadziwa ndimafuna ndikabe zinthu zimene zilero ku communication department kumene ankagwira ntchito anamiwa President Mutharika ali mtsogoleri wa dziko lino bambo namiwa ndibwereze bambo namiwa ankagwira ntchito ku communications department ku office ya President Peter Mutharika alipo anamiwa aja awini kwa amachokera kuthyoloko amachokera kumulanje anamiwa amachokera kuthyoloko mwandipetsaka ndiye mupange imagine nuyo kuti kuchokera kuthyoloko ndikukapanga mobilize zinthu kunzuzu ndikumakabwerera kumene kuja atathyola zinthu za wanthu oti nkhanizo sizimakhudza mwinaso anthu amathyolera katunduwo nkhani ya Smatimatic ayimvetsetsa kale munthu wathyolera katunduyo nkhani imeneyo sakuyimvetsetsa china winikoyo oti kumene amakafotokoza ameki ndi ena onse okhudzidwa iwowo analiko ndipo afotokoza chifukwa munthu akamakufotokozera chinthu pali zinthu ziwiri kumvetsetsa kapena kusankha dala kuti sindimvetsetsa chifukwa kuti zimene muyankhulazo sizikugwirizana na zimene ndikufuna mwandipetsaka imene ndathana nayo kachiwiri ndimafuna ndinene kuti poti chinkondwa ndi ng'oma chidanyeketsa mphika pa moto chinkondwa nkuti yalira ng'oma alisa mathapangira kumene mwachitsanzo kuti akati ananyikwa atuluka akapena gulo mkulu atuluka anthu amata olomba musakayena kachuti inu mwakonda na nyikwe kwa musakayena wankulu mwasangapona nyikwe kabwachi ayi kuli mbano kuli chani kula kampini alipo mufuna ndipereke chitsanzo kuti chimbano chatuluka uko anthu amati tamakira kuti ukaona kaya kwatuluka njovu kaya nchani ndikambatoza gula mkulu aliyense amathamangira kumene kucha chifukwa chazo zimene zikuchitika kumene kucha amatha kuyiwala kuti ndasiya mpoto pa moto mwandipetsaka ndasiya mpoto pa moto mpaka nomati ukamakabwerera mazati ndiwo zanga nkhani ndafotokoza panoyo ndiye cholinga chachikulu cha zonse ndalama zimene zikutuluka ku Beach House nkumapatsa anyamata kuti kapanganizi akufuna kuti anthu akhale business zimene zija koma ndimafuna ndawunikira Malawi mbali imodzi kuti ndizikumbukira tupita kuchisankho program yapita ndakamakhanira ndimakumbutsa mmene chithunzi pa television chikaonekera koma lero ndifuna ndakumbutsa nkhani ya Malawi kuti kamapita kuchisankho inde awadzipanga zozo komanso ifeyo ngati nzika za dziko lino tiye ndizikumbukira zina ndi zina zimene zitithandiza panga chiganizo zoyenera kumudzi kwathu kudali amayi ena tinkana nampuzeni lakini ili lonse kunyumba kwa nampuzeni kukaphikidwa mowa ndipo dera lonse lakwathulo anthu amati koma nampuzeni amazophika mowa amaphika mowa kwambiri amafulula bwino kwambiri anampuzeni ndipo chifukwa chakuti adaphika mowa nthawi itali adakwanitsa ndi ndalama za mowa zija kuwaphunzitsa anawo mpaka anawo adapeza ntchito kunja awiri anali ku South Africa tsiku lina kudadzapezeka kuti kwa nampuzeni kuja mowa uja sunaphikidwe kufufuza kuti ayi iwo uli chaonene ni dzana mpaka lero sakutani sakuoneka nampuzeni patatha wiki ndiye kuti chizolowezi cha anthu chimene nacho kuti mowa lachinayi timakamukonda kwa nampuzeni kudapezeka kuti chizolowezi icha anthu ayambodapo kuti mowa kwa nampuzeni kulibe patatha wiki mphekesera adambomveka kuti anampuzeni adapita ku join ukaona ana awo mwandipetsaka pali zinthu ziwiri
anthu amadziwa ana nchizolowezi kuti lachinayi timakama mowa kwa anampuzeni okoma ndipo anampuzeni amaphika mowa okoma basi mandipesaka chizolowezi. Ndipo chachitatu chimene tidadziwa nkuti chichokereni wiki imene anampuzeni kwawo mowa kunyumba kwawo sutaniso supezekaso ayi. Ndiye ngati pali chinthu chowawa kwambiri pamoyo wa munthu wina aliyense pa dziko lapansi pano kuphatikizapo Amalawi ndi imfa. Chinthu chowawa kwambiri chimene chimakhala chopanda yankho, chimakhala chopanda chani, ndi imfa. M'bale wako akamwalira kapena mayi wako akamwalira zimakhala zinthu zoti supezanso yankho lililonse chifukwa anthu amabwera kudza kukuta. Ine ndakhala ndikudabwa ndipofunsa lero ndimasosa mtendere chifukwa kuti zimandikhudza kwambiri yankho ndilibe kuti kodi msika wa Malubino udapita kuti kuchoka 2020 kufika lero mukufanizira ndi mowa wa anampuzeni. Ayi ndikungope kuchoka 2020 kufika lero Malubino anasiya kuphedwa. 2020 ndimene tidavota muno chisankho chachiwiri chachiberesa. Koma kuchoka nthawi imeneyi Malubino anasiya kuphedwa. Nkhani imeneyi imakanika kuchoka mmutu mwangamo chifukwa cha mwana uja Zisankho amene adakabedwa ndi usiku kumimba kwa mayi yake nkukapezeka mmawa ataphedwa. Kodi zimene zija ankapanga ndani nanga kuti zidalekeka bwanji? Chifukwa ndi mafunso amene tikuyenera kupeza mayankho ake. Chitsanzo kudali chilombo chakudowa adakachipeza anthu pakana kachipa mukumbuka adachijambula anthu na chipandi sichatakwera mundipesaka kuti nanga mafunso ngati amenewa sofunika kuti tipeze mayankho ake. Ineyo poti ndine ndekha amene ndimadzifunsa mwina ndisimadzifunsa koma ndimati mwina poti nzeru mati nzako zokusa umafunsa anzako mwina nkutheka ina akudziwa. Koma ineyo nkhani ya Zisankho imandikhudza. Koma kumbukira nkhani ndokamba anampuzeni chichokere na anampuzeni mowa anthu adasiya kuti umwa kwa anampuzeni mowa amene amaphika ukuma kwambiri dera koseko. Mwandipesaka kodi nkulakwa kufunsa kuti kodi mwini sika wa mowa kapena anampuzeni kapena izi tikudziwa kuti anampuzeni ndi amene akaphika mowa. Koma kuchokera 2020 kufika lero Malubino adasiya kuphedwa. Kodi mwini sika adali ndani amene ankaphika mowa amene adachoka 2020 ndani? Nkutheka kuti Amalawi ambiri tikamapanga zimenezi tikupita kuchisankho loko tidzizifunsa zimenezi kuti ndi zinthu zimene zimasowetsa mtendere mitima ya wanthu. Kodi chidachitika njani? Kungoti zi basi zi chifukwa muno anthu asayiwale munkakhala mantha woopsa muno kuti timva chani kwambiri zithunzi zija tikamaona zimaopsa zimene zikezi kwambiri. Tikuyenera kumakumbutsana zimenezi kuti ndi zinthu zimene zimapanga choko kapena kuchotsa attention pa zinthu zofunika. Anthu amachita mantha amati zikangoti inu fufutani chonde fufutani iyi mwana wa munthu tionani ndikuti wadulidwa. Sitileka kukamba nkhani zimenezi chifukwa ndi zimene zimatikumbutsa chinali chimodzi mwa zifukwa zimene zidatipangitsa kuti nthawi imeneyi pa 2020 titembenuke tisiye kuti DPP dzipita uku ife tidzilowera uku. Mwandipetsetsa chimodzi mwa zifukwa zikulu zimene zidachititsa kunali kuti gulu limodzi la wanthu amene timakhala nawo mmakukamo amapangidwa nkhanza zoopsa. Koma ndikuti nkhani sindikamba ya Malubino ndikamba nkhani ya anampuzeni adachoka chichokere na anampuzeni mchaka 2020 mowa okoma udasiya kuphikidwa. Koma mphekesera ikuti anampuzeni adapita kuona nawo ku South Africa
mfikisone mumaliza yonto nkhani ya ziko mademo kwambiri chabwino amvula ndimafuna ndimvetse nkhani yomwe inavuta kwambiri ku park inali yonena kuti apolisi anadzakamba onena kuti timadziwa zambiri kuposa zomwe ambiri mumadziwa anachula mawu oti invisible hand kuti mademo ambiri amachitikawa pamakhala dzanja lina lake kumbuyo lomwe limapereka ndalama kumathandiza ineyo mapangapo ndale zimenezi zimatheka ndithu zimatheka izizo zikuteka chifukwa ndikoona kuti mwina atsogoleri okhawo amene achita kuchoka ku Mulanje South Vijani kupita ku Mzuzu ndi ndalama zambiri masiku ano ukafika kumene kuja transport yokha kandi gari moto ndi kuti ziteme pathu papa 400 or 500 ikhale pa mafuta kugona kudya ndi kuti paenepo 1 million ya nyako kale so pa anthu onse atsogoleri kandi uje osiyana-siyana ndi kuti anapeza ndalama zoti apiteko anapanga sponsor ndani anthu amene wefe tikwaziwa kuti pa moyo wawo chabwino akukhala moyo wawo we sitimapaka contribute kumoyo wawo kukhala siku ndi siku kumasiya anthu oti mwina anganyamuke pakhomo pawo kupita ku Mzuzu kukamema mademo so ndichili choti ngakhale ine pano sindingachoke kuno ndili ku Blantyre kuno ndipite ku Mzuzu ndikapange demo or ndichoke ku Blantyre kuno kupita kumangocho kukapanga demo it means that pali munthu wapanga sponsor chithumba chachikulu chakhala pakona chimene chikudena kuti pitani mukapange isi chikwanda agenda chikwa pamene bomba lachakwera limabwera tinamva tikudziwa tinamva kuti tiyesesa kuti bomali likhale ungovernable tizipanga zinthu zambirimbiri kuti bomali lisayende bwinobwino ndi tinaona makampeni media campaign from day one angokhala olimba abusawa kuti akhala olimba mwina akhala wantimo olimba kukhala the mission yoti apange ndi because matukwana zambiri kulankhula zakufamile kwawo zinthu zambiri zimene amanena amanyogodora and zimatoka pa social media anthu ake omwewo amene timaziwa ifeyo kuti awa amapanga zinthu potumidwa ndi ku page house or anthu amagwira ntchito cha ku page house so anayamba disinformation campaign propaganda kubana kwa zama zachebechabe zoyipa paka muzambiri mwina aboma nangoto chabwino tini let's move on as Malawians so zimachitika because I don't think anthu akuMzuzu wokha angakhalenda agenda yoti tilankhule za Smatimatic because kuMzuzu kwa anthu ambiri amakhalako ozisata zinthuzo because amazisatako zinthuzo amaziwa ndikukhulupirira kuti average person ngakhale mukanatuma anyamata anu akuMzuzu studio akapange vox pop pa street mukafunse kuti mukuziwa za Smatimatic akandina zimendonene kuti kuziwa kuti Smatimatic si machine tikuziwa kuti ndondomeko ya software yopanga makutu so kuti anthu akapange zimeje ndoti kwina wake wapanga sponsor and masiku ano mademo akale amakhala mchizungu wati spontaneous anthu kugwizana ndi mtima kuti tipite pansewu tikalankhule koma apa tinaziwa kuti amalandira ndalama ambiri amalandira ndalama even campaign yoti lero tetenti Msambazo George Kasakola Director General ndi ndalama zimene zimatuluka pangani ndichifukwa maona kuti amakhala osaganiza bwinobwino position ya chipani imakhala so miradi position ya anthu aja so zimene amalankhula zimene atumidwa ngati anthu aganyu kuti apange muchizungu cha politics or cha security amati mercenary amene amagwira ntchito suti sayikhulupirira koma because it's paid provided ndalipidwa ndikapanga chimene chocho that's why umachoka mu conference ya park utauzidwa bwinobwino umapitapo kapanga demo ku Mzuzu premeditated utalipidwa kulipidwa chiko uzo kuli pay kumeneko ngati sindipita ndi kuti I'll miss out on this pay so
antu kundifusafuso amalipidwa because nanga amaziwa bwanji kuti agenda tikupanga pedri ipindulira ndani, who will benefit? How do they know kuti chimene akulankhula ichi chikuyimira amalawi? Ndine anadawasankha akuti iwo azipanga zimene akufuna. Ngati akanakhala kuti anasankha wina wache olo anthu akuwayimirira anthu ndoti zinthu zikanakhala ndondomeko yabwino bwino, but we have heard opinion ya kupeja house kwambiri out of asogoleri onse ambiri wa number 1 amene amadala ndi Smatimatic ndiye mwe ya kupeja house. Koma wao sangakhale munthu wodala ndi Smatimatic choti iwo 2019 anayendeza chisankho cha dubious choberedwa chokuba so court inalamula kuti athu tisinthe ndondomeko. So pano iwo wafuna tipangiza 2019 kumene chisankho chinaberedwa mpaka analamula kuti anagamula kuti kunalibe chisankho ndikuti tikubwerera mbuyo tu ndiye kuti anthu ife kumene viti athu simenda bwino. So pamene kuti paoneke change mene tikupita msogolo kuti tizipanga bwanji zisankho. Change imene sipindulira munthu mmodzi koma amalawi wonse. Ultimately njira yabwino chona kuti kadusa apa mwina tizaone msogolo kuti njira yenda bwino but tizangopita full time automation chilichonse chizakhala ndondomeko ya anzathu maiko ena anadusa poganiza za mbuyo anapita mapanga chisankho kumaliza 6 o'clock pamakwana 8 o'clock maziwa. It removes the tension, it removes the ndambiri, and it's because of technology. Because of technology. Yes. Ndicho tunakuti hai situfuna technology tukugwera ngari moto situfuna technology tupanga use ma microwave nyumba situfuna technology tukatenga ndalama pa ATM situfuna technology na manyo masuko anokuba kana tikamapanga deposit ndalama ulembelembe sapilipili masuko anomangopita zaro avelewo under testing system you can go also saina jeke ungopita ukatenga ndalama zako zija kumapita kumabwerera. So because we think many it is so I think many so and one day ambiri maka kukhala ku opposition you think you would and that had better because if fail to maba the system so we want to kupanga zinthu zakhala bwino chabwino akasakwa mwimaliza bwanje nkhani imeneyi nkhani ndikuyankha funso lako zimangamba mvula nzona kuti public affairs committee inapangisa conference make inabwera apolisi anabwera governor reserve bank anabwera kuchipani cha MCB chinabwera kuboma minister of finance inabwera nkumafurokoza ameke kupanga presentation anthu amene anatenga chiulendo upita kunzuzu katsogolera mademo na amene anali mu conference mucha namana imene TV mucha ukavera message imene ukavera zimene kwamba iwo nipe nawo kwamba apita mtalika kumangoje ndendende. Can you ask who is sponsoring those people? When we know kuti zimene kwamba apita mtalika Smatimatic apita mtalika na matanga ndazawena amukito kandani. It's exactly what Inamiwa is saying, exactly what Bonigal is saying. The other one is from Mangoji Madani. Mangoja Amene, Agunena. So is it difficult to know who is sponsoring who? Who is forcing this? It's an agenda. It's a calculated agenda. Kufuna kusonza zintu. One, for nobody, I was already for Zisankho, nombo Zisankho, cha technology, and have voter, awerenga, sitinga wine. Kumbuyo kuti Mabera Zisankho tufuna libereso timabera kono no dese mbabera Zisankho maiga mabanga tipex tufuna libereso with the system singa for tipex with the system ngati singa for tipex ndi Zisankho sitinga wini ndi bangeba tenti banga agenda tizungo sokoleza zetu coordinated good thing kunena kuti zilizooneka kuti izizi amalawi sizikuwakhudza kweni. I mean mwamba demo kunzuzu is that how a demo is done? Is that a demonstration? Zachibwana zenze muno muziko munachitika mademo after 2019 manani mademo are genuine kulala trapezi antambo ndani almost everybody amayaya ndani dziko lose danena kuti izizi dziko mwatu ayi zomabera Zisankho awawa aujeza amabakwa mbiri kupuyoko ndiye athamantha kufika poba openly nkubapanga tipex zizaonjeza
So we can't allow Mhamina Banga preside Utipex, Urakalebe, Naminako, Pagigi Sanko, Chat 2020, chapter president. It's been a continent. We are joking. So vega is a genuine. Zima Odeka. Za fake is not Dragonage Sanko Funaguti, a Gisechito, a Zebochina Zimonegas. That's what Kuzu is in the fake. Kuzuzu, Ambilimbiri, Amimina, civil society, Kulaga Joroweka, Kulindani, Mazana joining. As it is a fake. And Kandavile, Kandavile, Janariku, Taidariku, Kulivenzonia, and Kandaku, Sana joins this. As it is a fake. Zajabi, Zana Miwa. Araninga instructions from Ndaragomangoji. For the Ndaragomangoji, Ziman Pedega, Mutima, Amaravi, and Mogana. Makaula Dana, Uzo Kaula Dan. What do you do a Kaula Maradogan? So, because of that, Ziman Pedega. This group Peregaso is heading for disaster, for regular defeat at the hands of President Lazarus Chakwera. So, Tibagebaji, Madziwa, Tingo Sokoneza, Tingo Sokoneza, Tipakiseka Tondo Madziwa, Alessa Samuel Pagitime. Zivirose. This is Timwemaza boys. Garimena Kabere Zisankho Fetidari now. Yes. Yet if Femina Beresa Mudanda. Shukudaribe. And Famina Zisankho, Matanga, Dandana, Zisankho, Jokuba, Luakuba, Tibange Manyo. Seriously, you can even listen to that nonsense. Somebody we know this one. Store an election together with Gen answer. Present over stolen election. Then today, Tibange Manyo. If you're different, Tibange Manyo. Manyo Yagwidwa. Smatimatic. It's the same message that is resonating in Zuzu. The same people that were catapulted from here, Zuzu, on Womeo, Amafuna, Amakapasina, Womeo, our message is exactly our ambassador. And even in America, that message is coming from Amukito, from Jazare, from Gangada, Buana, Kanidi. The same people that can lie to the whole country. I would home as soon as the Funaga and America. And Hangoa and Gamusiga, my boss, couldn't miss the Droja, to be the sound, 53 reference, and home as soon. Awenda museo ali iwe uzagara na uri wajogera ulusa sepi iwe uzagara rojogera kujisapo iwe uzagara rojogera swap ndiye kupena koko munzaka mukamuza so dauja kuti asankhayine ngati running mate alubira ubere koma board ubira kucha 53 reference from Ngoma Synod abwera ahaboza makuru konna kuti this is crookedness Peter Mtare ko pusisa na amene amamvera Peter Mtare. Point is Amalawi, seriously speaking, if you pass 16 September, Dingazuga Mama, Ubasu, voted, Peter Mtare, it is voted out my crook. If they are able to crook Dauja like this, I don't know how state house and Dauja, as I'm crook. No, it's sad, it's a sad situation. And overland if Amalawi. These are crooks. How does that? Five amene referee atatu or follow or adagwetsa kuchalichi adagwetsa kuti awidu ino gwani usiku moyo amabebesa kodi ife muri kulire festival madziwa siri madziwa kuti kumene yes festival zo kumene kuti how to be this muti crookedness broad daylight kumpusisa ndala kwera basi tonya kana ni madam Heba azibusa boza. And Mbusa ngateke ujodo kapembera mu. Boza. Zimachitikana. Such people should we really give them power? Should we really give them afuna debate in broad daylight? Afuna system no do akoza kuba. Ndemu kuma raya wakuba yakasa logo yayi. Musayike logo kumwenye logo. Kera ko usiku azakube. Ndemu mtu we brogo yenda. Ndemu mrango yenda. Nizivo inde iloko amene ndi amene sinikadi nika amene ufuna ino Vera mbava muthodi mbava rampaka convict kukhoti kuti mbava because DPP mbava rampaka convict 2019 kurana bera Zisankho amapanga TPX. Why should we listen to them? Lera zilangiza anthu mkhanekisa Zisankho hanjisa basi Amalawi umatuluka kuzuza ati tikapanga demonstration because of DPP. Serious We're not serious, but tentipange peace tizimboziona zimene zidufulu awo. Mtu Romano mamvobereza kuti ndana achite uzomwana zake zibasi pakompacha nufuro wake. Koma when it comes to the real thing for 6 September, let's just send them packing.
Mwana ndiyimire pompo. Pambo mamaliza. Zikomo tabaliza. Ampeka zambo musiriza motani. Okay, kutsiriza kwanga ndifuna ndijambule ulendo wa DPP. 2014 anabera Zisankho. Chabwino. Umboni wake ndi wakuti amene ali wamkulu wa Malawi Electoral Commission. A very respectable person in society. Munthu wa ulemu wake waukulu kwambiri. Kufika polira pakamera ngati panopa ankalira. Koma nthawi imeneyo sitinazindikire. Palibe anthu adapanga kuwefuta kulo. Koma atadzaona kuti afike nkhani ya anthu afuna yamboyikoka adanyamuka nkukalumbirisana usiku 2014. 2019 adaberaso. Muonjeza. Ndichifaka kauta jada adari awa sofunika kwa amenya matsatsa awiri okha. Koma akunthidwe matsatsa inene. Ni mtengo sungwi. Adatenga chitsatsa cha shamboko. Nubada. Ni kupanda mbava. Mwanipesa ni kupanda mbava. Nde mbava zina zichomari zikazungulira huko alirwai nkhani yake sio muone ngati kuti kapena kuti ali mbetsaso wena jaji mejana ngochitika adakamba notutati wana tini kali mbetseni tichulukane kali mbetseni koti leze zungulira kwa kurai Iweyo amene analembetsa kuti ndo mene ujawo na amelaka ndiye ndi match bulana mwanipetsa chiyambi chogwira kholingo la DPP chinali chimene chicha. Chifukwa chake sikuti DPP yo kapena kuti ikudana nayo ayi. Koma timadana ndi khalidwe la kuba. Khalidwe la kuba. Mwanipetsa kani? Namva pena pake amakamba kuti amanamveka. Ndakasaina ndine nkhani ya miseu kuchokera kuno kuchoka kulilongwe kukafika kuchoka ndakasaina ndine muda andituma nzona dada kutumani nzona ndi muda akasainira koma ndalama zija zidabwera muna baso ndalama zimenezo ndi anu ake aja adatenga zotsalazo kuti ngati khalo yake ndili tipatseni makobiri athu kuba sikuti tu gulu ili kuba adayamba kuba nkhani yake ndi Zisankho khali kuba kupita ku parliament ukafotokoza bwinobwino tufuna tikatenge ngongole kuboma la India kuti liyambe kulima matrakita kupita kukatenga ngongole ija kubwera kuno adadzabaso matrakita aja kugawana kuba so tikamba kama nkhani ya kuba sikuti kapita tikungokamba ayi kuba kuja kuchititsa manyazi kuba mukunipetsetse dziko loti magetsi sana lokwanira dziko lokuti sitimapanga export zokwanira dziko lokuti palibe amene ma exports athu anali kuchepa munganene bwanji kuti munali dziko lino lidali ndi $1 billion ili achokera kuti $1 billion tikadakhala kuti $1 billion bwezi tikupanga value kwacha bodza kuba ndalama zimene zija zinabwera mdziko muno popanda olo approve ya parliament osabisaso ku reserve bank kuba so tikamakamba nkhani ya kuba akoti ajada au not no this is too much let's put a break using the law mwana besese ndi chifukwa chake mudzamva mthali kama ti constitutional coup zakuti ifeyo timadandaula kuti izizi zikuti wawa zikuti pweteka mukuba Zisankho mukuba kwambiri ndalama kufesi kuba kuti ulamuliro mbali ntchito zokuba zokha Zisankho mukaberaso zimene ndafotokoza apasi ndi yankho la lopita kufunso limene adafunsa muthalika nthani yake adanena kuti why are they worried pamene ma supporters yanga they're not worried no we are worried because ntchito imene mukufunsirayo si ya kunyumba kwanu ntchito mukufunsirayo ndi ya dziko life ngati Malawi we have to be worried we need to put a sober person as the head of state, not somebody who can see the killings, who can oversee the killings of albinos in this country for over 2 years and fail to resolve that issue. Not somebody who can see kubedwa kwa ndalama za nkhani and you do nothing about it. beneficiary wa Zisankho cha kuba
not somebody who can see nkhani ya quota system and do nothing about it. See your boys kumatukwana kumanyoza kumachula maoti ana sakuyenera kumamva manyumbamu muliana iwo achali pompo ndengati zikuchitika mboma sanalowe ndena ngakadzalwa mboma anthu amene acha kumankhula zichiwa zolaula iwo achali pompo aja munthu wankulu osadzudzula bwanji kuti ayi zinu samayankhule pano pa television osadzudzula bwanji. So if he's failing to take care of simple things like those, what more when he becomes president? This is our worry. If you want us to stop worrying about this, address these concerns, because this zina zimene anthu akumafunsa kuti nanga izi bwanji sikuti ndi mwano yayi. Finally, I also wanted to address nkhani yake kuti panotu siri kukamba nkhani ya mvula kuti afuna imira Zisankho chifukwa mvula sana pake chiganizo choyimira chipani chilichonse. This subject, we are discussing these issues because alipo amene adapanga Zisankho choti ndi maso. We are discussing this because of that decision. We are not the ones who said Kaimeni so. No. So everyone who comes presents himself, and you know Kubera kuti zikambirana oloza mtsogoleri wa Ford ngata kuimaso. Mtsogoleri wa UTM ngata kuimaso. Yes. Even mtsogoleri wa Malawi amene kuimira chipani cha Malawi Conference Party. Who discuss Dr. Chakwera? Who discuss about him? So ngati tikukamba izizi aliyense ali ndi mbiri. Pofika lero Dr. Chakwera ali ndi mbiri. Dr. Chakwera tikudziwa kuti pano ayambolemba malubino ntchito, malubino amene amaphedwa ndi mbiri yawo limene. Dr. Chakwera satukwana ndi mbiri yawo imene. Dr. Chakwera akukonzanso ma irrigation scheme ndi mbiri ya Dr. Chakwera imene. Wina ena mkuzoma kamba za economy, yes, koma funso langa limene ndikumafunsa tsiku ndi tsiku ndilakuti kodi mkuti tikhale ndi economy yamphamvu mukuchidziwa chimene chimafunika nanga kuti zimene zofunika zikhale mchimake zimatenga nthawi itali bwanji chifukwa sikale 4 years yomweyi ndi 4 years yomweyi kodi kubwezeretsa chuma mchimake kumubwezesoda in 4 years. It's a process. Anthu amene tikuyankhula kwambiri nkhani za chuma ndikufunseni funso kaya muli ndi zaka 40 kuti mufike pa msinkhu umenewo ndi kuti mwatenga zaka 40 kudzafika msinkhu umenewo. Manipesa chimodzimodzinso dziko lino kuti likhale ndi njanji likhale ndi ma university polytechnic chancellor college zidatenga nthawi zimene zija zaka 30 akumanga kamuzu. Manipesa akumanga kamuzu zidatenga zaka 30 pali ngaso zaka 30 kuti agumule anthu amene wazinzija njanji kuchola manyumba adasiya kamuzu 13,400 amalawi housing lero alipo ochepera 2,000 ena onse kugulitsa adagulitsana manyumba including Mutalika himself. Yes, Mutalika adakagulana nyumba zimene kunyambado vote one nyambado nyumba zoti wina nkamanga akudziwa kuti dziko li anthu azichirukana iwo aja nkubwera malomoro adzonjezera nkuyamba kugulitsa nyumbazo amana anthu adzikakhala kuti ena ndi amene wamafunsa amene tikumafunsa. So tikamafunsa zimenezi osati kuti tikupanga mwano. We are concerned about the next generation. Sitingapange zimene iniyo mwapanga mapiro ake ndero anathu zasira opanda dziko. We have realized the wrongs that we have been doing. Tinalephera kusamalira njanji nsewundu wakukonza winayo kwa zaka 31 imene takhala ndi democracy muno misewu yonse kuchoka kumapangidwa misewu yozira. Now we are saying this is not the way of growing a country. Tapanga zimene zaka 31 kodi tipangeso zaka 31 zimenezi ndikuti dziko likhala president ali samene abwere adzikangozira misewu kapena kumangothyola zinthu kumagulitsa manyumba zaka 31 zile kudzakhaja makampani kumangogulitsa anathu akalimbira ulichiro kana makampani kugulitsa. So to put in a nutshell, we cannot continue selling companies. We need to bring back companies. We cannot continue kumango asayinitsa anthu ma agreement kuti bwerani kuno muzapanga magetsi anthu ajosabwera. We need to have real investors in building up capacity ya magetsi dziko muno ngati mena kupangira ajabwera kwabwera ndalama $380 million. Yes, yomangira mpata manga tiwongezere for chiwerengero cha dziko lino chikuta chikukwera. You understand? Sitingapitirirenso kuti zikhaluma phana ngati malubino chifukwa zimenezo zimaswetsa mtendere anthu ena chowa kwambiri wa moyo wa munthu ndi imfa kuluza okondedwa wako. Sitingapitirirenso kumatukwana kumanyoza kumatani sitingapitirize zimenezi zapundula kaganizidwe ka anthu mdziko amene amafunika kuti agwire ntchito modekha mopanga focus
kuti chuma chizipita patsogolo. Chabwino mwina mulekere Zikomo kwambiri. Ndithokoza ndikuthokozeni kuti munabwera mpeka sabu. Zikomo kwambiri. Ndithokoza Mvula kuti munabwera komanso ndithokoze Mr. Kasakula kuti munabwera mpeka. Zikomo kwa basi. Kumapero kwenikweni ndikuthokozeni nonse mumatitsatira pa MBC Television komanso MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka mwakoma nonse.